Chinglu kachingthi aphan ta ring si lengji. Dak ring dolo pulote nangpipida chok, jongsi ave pulote ring. Aphan, ilitum ta hem kimi tame chikim nangpo nonke. Chikim hai nangpo. Aphrang ke nelitum hem kimi chikim hai. JCB na van ra nangpasur pi plang plang na pu. Aphuthak pensi hem ta chikim hai de dikti. Te bonsita pini ke ilitum mining the nangpo, ilitum asar nangkipu kang alamthe, nonke hem kimi ta chikim mui pulo. Lasi jakong do atum ke hem kimi ta chikim mui. Lasi neli pading ojolo, athema apor ta ilitum asar ta kaprek adim ta meeting dolang. President speech bolong ke neli lamthe pading ojolo. Lasi nanglitum la-an angkir kalang-ik pen an hem akam ke-ong pen nanglitum nangkechetong un thek, ali racham nangkepidun thek apot neli ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirsi neli lamthe la-ansi ington-ik-koklo. Kardom. Along Karbi Kurpho ahemtun along pini neli nangkehumri, ladak kedo kethak lapen ke kecho kejun kesung kadokave kachiniji aphansi pini dak neli nanghumri-iklo. Kadokave ladak arat penang an chetong nelitum dak abangso havar along, arong arong pen penang an arong asar pen nelitum dak chingvai chingsai padokoklo. Lasi isi hini alam nelitum asikjit ladak kedo kethak thirklong thekji aphan nelitum kachingvai pon padoponlo. Lasi labangso ahemtun nelitum Karbi akhei along ajutang binong ahemlo. Laso ajutang ansose pangchu ponji aphan ta nelitum matha ponlo lapen ke prapjin pen labangso ahem kekim kerang ponji aphan ta neli bor-i ponpo. Ning arongpik anlo, lapuson ilitum akhei along non anta lason a Karbi Kurpho kachingrum ahem kedo labang ke ilitum akhei aphan isi birta kepilo, lapen ke neli ladak kevang longpo abang ke neli ta neli kopai.